wathi wabui birmano shalbromni langmarok agolini GBP Sakhmanogo eba Government Medical College sakjayarokni hamkraini bagai bithi bwrai tonima thaio wathini tui habwi sibaika bebakno derana kwbangma bithi wathirok tabok sungmung achaika haino hai Krakshal hornisimi wathi wamani tiri strang shalobo haino sabong wathi wawino tongkho haini bagai agolini hapangni Medical College eba GBP Sakhmanogo sakjayarokni hamkraini bagai bithi tonimani thaio wathini tui hapka tui habwi bithiro kwbangkokno derabaikha kebeng mungo klaikha bithi rungui toninani Hastini munggunangkuk Sakhmanogo se obotikhe tui habwi illomani bagai sakjayarok tei nukhungni borokrok wanalaikha tamoni fero bithi tonimani thaio tui hapkana tei busuk derana obono cheri nainani sanmung kasaka patimungo kahamke naichom jakyani sukmung tisaka kusuno yang watui thaklayani bagai bograkhor agolini kwrung amchaio tui lomui tongnani bagai kesepsa lukuro Bureau Report News Now